Tersa-feira ne'e, Partidu Polítiku Fretilin hala'o konferénsia de imprensa iha Komité Sentrál Fretilin Comoro Dili, hodi hanoin hikas istória ne'ebé mak uluk luta ba rai ida-ne'e. Prezidente Partidu Fretilin hateten Fretilin sei kontinua kolabora pás no estabilidade iha rai Timor-Leste, hodi garante estabilidade, dezenvolvimentu ba povu mukit no kiak. Agora, pozisaun ida, pozisaun ida, Estadu, Estadu de Direitu Demokrátiku, la'o ho di'ak, atu nune'e ita bele hala'o dezenvolvimentu nasionál ida. Ida-ne'e mak ha'u hakarak ita loron. Oportunidade hanesan Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, akresenta liután, iha loron 20 fulan Maiu ne'e hanesan loron istóriku ba povu tomak iha Timor-Leste. Labele hanesan karau bulan ida, xoke ba xoke ba. Entaun, tanba ne'e, rekuante para fó dalan i fó tempu atu reorganiza. Para fó dalan i fó tempu atu lideransa sira ke iha abu di Fretilin bele rekoñese mós katak saida mak sira halo sala, saida mak sira halo. Lideransa Partidu Polítiku Fretilin na'in-rua ne'e mós husu ba povu Timor-Leste atu hanoin hikas istória ne'ebé mak luta-na'in sira hala'o iha tempu pasadu, hodi bele haktuir tutan ba jerasaun foun. Adérito Manos, Lucas da Costa nia reportajen.